Cece. Sini dong, ngapain di belakang? Sini baris, bawa bangkunya. Di depan nyanyi. Ribu-ribuan panjangan turun di sawah, jiwa manis termakan padi. Ribu-ribu, aduh sayang, ribu-ribu anak jangan. Ya jiwa manis turun di sawah, turun di sawah, aduh sayang bermakan padi. Sepuluh kali sayang, 10 kali dilarang jangan. Jikalau jodoh pasti menjadi. Ayo ah Pak Wakil. 10 kali dilarang jangan kopatma. Kalau memang sudah jodoh pasti menjadi. Serindit ada sayang, ya kalau serindit ada junjang Semarang. Serindit ada junjang Semarang, ambillah kisah aduh sayang di kampung bumi. Badan terselip sayang, badan terselip memang di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Ayo maju kok. Badan terselip di kampung-kampung orang sayang. Kalau asal bisa, aduh sayang membawa diri. Ya kalau tinggal ada berdela. Kesdi? Mana kok Kesdi? Tahun mana kok Kesdi si bulan, bulan mana kok Kesdi? Jauh amat kok Kesdi. Ya kalau kita bertemu kombang di kampung Cipari, memang saya lah bilang di rumah si Cidewi. Di bawah janji. Ya kalau air juga saya sukai. Ya di atas pisang, di bawah jantung. Ya kalau air juga, ya air juga saya tumpai. Ya biar dijingkang, dia kembangkan saya. Ya kalau saya lah suka kembang, ya biar dijingkang, dia kembangkan. Nggak tahu ini biasa sama rame ini. Pencut kok SD mana kemana ya? Biar dicincang memang dihukum-hukum lah gantung. Kok Edi kemana kok Edi? Koban, Koban. Biar dicincang kuban dihukum-hukum gantung kata Edi. Ya kalau kau mudahlah suka memang pasti belain. Biru-biru, aduh sayang. Biru-biru, bukan Kumbang melati kau bawa menjadi bintang. Kembang melati, aduh sayang, jatuh di tanah. Sakit rindu, aduh sayang. Sakit rindu kau bawa bukan lain. Bapak-bapak, Kalau si jantung hati ada di mana? Belum panas kok, masih sore. Tenang aja, ntar aja, tenang aja, masih belum panas. Ya elah. Sakit rindu, bukannya main Koko Bambang. Calon bulan apa dia? Bulan Oktober. Saya temenin kok 2 hari. Iya. Nginep saya di rumah jauh. Kalau si jantung hati Koko Bambang, Cici Yuyu, wakil tuan rumah. Ini yang jauh aja udah goyang. Wakil tuan rumah Koko Gaper. Masih sibuk kata dia, ntar dulu. Koko Bambang ada di mana?